Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sobat YouTube semua. Kali ini saya mau memperlihatkan ayam yang kemarin kena flu ya. Ini saya mau kasih makan, memberi makan kesukaan. Apa itu kesukaannya? Yaitu ini apa ya? Beras. Tuh, pada suka sama beras. Alhamdulillah, yang kemarin pada terkena flu udah mendingan ya sob. Tuh, pada suka kalau diberi beras. Ayam aja. Ini ya. Tuh. Rebutan ini. Udah lumayan pada sehat.